Komisáriu Jerál Henrique da Costa husu Polísia Marítima atu utiliza ró patrullamentu rua hodi kontrola ema ne'ebé lori sasán ilegál tama sai husi tasi. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, entrega ró patrullamentu rua ba Unidade Polísia Marítima, ne'ebé durante ne'e kompañia timoroan maka halo manutensaun ba ró rua ne'e, uza Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, ho montante 100.000 resin. Komisáriu Jerál Henrique da Costa husu Polísia Marítima atu utiliza ró patrullamentu rua ne'e ho di'ak, nune'e bele halo servisu kontrola sasán tama sai ilegalmente husi tasi. Bodi ró rua ne'e, tuir loloos halo manutensaun, uza orsamentu 2024 ninian. Maibé depois de ida-ne'e, kompañia bá halo manutensaun, katak sei la dura, entaun kompañia nia sosa foun de'it. Depois, só ke hanesan ninia mesin, mesin uza nafatin mesin ne'ebé tuan ninian, i hadi'a de'it ninia mesin. I ró rua ne'e agora iha bele utiliza ona, hodi fó ba iha postu marítima rua, para atu nune'e sira hodi hala'o servisu. Espera ke ho ida-ne'e, kolega sira bele hala'o ona servisu di'ak iha Beako, para atu nune'e primeiru hodi kontrola mós be ema sira kontrabandu tama sai kontrabandu ninian, depois lori mós sasán kontrabandu ninian tama. La'ós ida-ne'e de'it, mas ita mós agora ita servisu maka'as, esforsu maka'as para atu nune'e hodi prevene mós ema sira ne'ebé mak tenta atu uza Timor-Leste hodi sai ba iha rai-liur. Ró patrullamentu ne'e sei koloka ba iha postu Polísia Marítima iha Beasu, iha munisípiu Bobonaro, no ida seluk ba postu Polísia Marítima Beasu, munisípiu Viqueque. Ekipa kobertura GMN.